Okay, can riet ti can kɛ ŋa̱c. Let's learn about this English word in both English and in Thok Naath. These are 10 words commonly used at home. Chair, lurä ni kɔm. Chair, kɔm. Mi ca moc kɛ S, derɛ lun ni kɔmni. Duŋni ni mɛ chair, mi nyuɔn ni jɛn a kɛl, a singular, kɔm a kɛl bä. Table, tharbit. Tharbit, cɛ kɛ kɔm la ŋuak lath kɛ wi̱i̱t dee kɔn cɔl kɔm. Duŋni cɔal ɛ tharbit, mɛ la kuak la ka lath kɛ wi̱i̱t dee cɔal ɛ table kɛ thok English. Jɛn ɛ tharbit kɛ thok Naath, kiɛ kɔm ɛn la kuak lath kɛ wi̱i̱t dee. Door. Door jɛn ɛ thiik. Thiik. Jɛn bä cɔalɛ bap. Bap kulɛ la door. Bap ɛ bap ɛn dan la yiëth kiɛ thiik yiëthä. Thiik jɛn cirɛ kɛ thiik juaacni mi lat kɛ kɛ jɛn ba cɔl thiik. Ɛn thiik lɛr cirɛ kɛ jɛn. Gɛk thok duëël kiɛ mi la gak kɛ thok duëël. Dɔ̱ŋ mi ca lat kɛ jɛn dee cɔl thiik, kä mi lat jɛ kɛ yim dee cɔl bap. Kɛn diaal bä dee cɔl bap kiɛ dee cɔl thiik. Ku te kä ta̱a̱ dan jek raan kɛ jɛ. Window, window. Lutdɛ ni wär nyin, wär nyin. Kiɛ cumbak, cumbak. Wär nyin, a jɛn cumbak kiɛ window. Wär nyin puɔ̱nydɛ a la duel mi ca jɛ la la moc kɛ mi weŋ mi puɔ̱ny duel. Kɛ ɣöö ba mi te raar ba jɛ kulɛ nɛn kiɛ bɛ tekɛ jɔm mi bi bɛ rɛy duel kɛ jɛ. Nɔmɔ cɔalɛ wär nyin kiɛ cumbak. Bed. Bed cɔalɛ laŋ rɛp kiɛ dhaŋ. Dhaŋ kiɛ laŋ rɛp kiɛ mi la naath tɔ̱ɔ̱c thi̱n cɔalɛ bed. Bed cɔalɛ laŋ rɛp. Kitchen. Kitchen. Nɛmɛ ɛ duel that. Duel that. Kitchen ɛ duel that. Yɔ mi wee wiaa kitchen la ti ŋuan mi plural ba cɔli duel that. Duel that. Duŋni ɣöö nɛmɛ ɛ kitchen ɛ duel that. Nɛmɛ jɛn ta̱a̱ dan di duel that di gɔ̱r kɛ jɛ kɛ thok naath. Duel that. Kitchen. Duel that. Spoon. Spoon, dee kɔn cɔl tuŋ. Kiɛ dee cɔl malgak. Malgak. Kiɛ malga. Spoon, ɛ tuŋ, dee cɔl moc tuŋ. Nɔ, kämni malga kiɛ kämni tuŋ. Tuŋ kä Nuääri la kɛn a lar la tuŋ side di̱tdɛ kiɛ di̱tdɛ. Malga kɛ mɛn tɔtdɛ. Ɛ jɛn dɔ̱ŋ dee cɔl spoon. Spoon kuɔlɛ la tuŋ mi cualɛ kɛn diaal ɛ tuŋ. Ɛn mi nhakɛ jɛ ɛ tuŋ. Gua̱a̱th ɛmɛ. Coach. Coach ɛŋu lot ɛmɔ? Coach ɛ ŋi̱i̱c. Coach ɛ ŋi̱i̱c. Kɛ kui̱c ɛmɔ bi ŋa̱c ɛn ɣöö mi ca wä coach jɛn ɛ ŋi̱i̱c kiɛ teacher kɛ thok English, duŋni ɣöö jɛn ɛ ŋi̱i̱c kɛ thok naath. Mi thop bi duɔ̱ɔ̱r mi ŋi̱i̱c naath kɛ jɛ ba i̱ cɔl ɛ ji̱n coach. Cikɛ ŋi̱i̱c kurɛ kä kiɛ coach kurɛ kä. Nɛy ti kɔn ɛ kuet kurɛ kɛ cok kiɛ nɛy ti kɔn ɛ ŋar kɛ kur teni kɛn diaal ala nɛy kɛn cualkɛ kɛ coach kiɛ ŋi̱i̱c. Television. Television kiɛ TV. Cualɛ television bä thilɛ jɛ ciöt kɛ thok naath dee kɔn cɔl cirɛ kɛ mɛn la thur a nɛn kɛ thi̱n. Thur ba nɛn ɛ jäl naath thi̱n kiɛ ba thur ba nɛn ɛ jɛn television la kɔn a cɔl television ba cɔl bä television. Television. Lamp. Lamp jɛn ɛ lɛmbär. Ɛ lɛmbär. Mi mɛr rɛy duëël cualɛ lamp. Mi mɛr duɔ̱ɔ̱r cualɛ lamp. You know. Dee raan dee jɛ go̱r ni ɣöö bɛ nɛmɛ bɛ jɛ nyuak ɛ naath kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi luɔtdiɛn bi jɛ kulɛ ŋa̱c kä ba jɛ ŋäcɛ ni ti kɔ̱kiɛn. Please do not forget to thumb up. Do not forget to subscribe. Do not forget to share. Ɛn bia tekɛ mal. Bye bye.